Finally, khabang takutai bokok song ti prasaro no bagi belen kaisa KOKTWMA kaham abongkha chini kokborok kokno Google Translate add khaire jakha. Tabok chini ti prasaro bo soi manchinai pori manchinai tei khanawi manchinai Google Translate kokborok kokno. Au koboino khana kanaro khabang takutai bokok song o kok koboino lai thangnai 27 June 2024 salmariwo Google rok saklaikha je kwbangma borok rokni naharmungno naharui nei teibo 110টা ল্যাঙ্গুয়েজ এড খাইজাখা এবা খবা কক দাজাক ফিকা গুগল ট্রান্সলেটর নরক সাইমানা তাবুকসু দরা 2022 ni siming 133 এবা খবা 133টা সি গুগল ট্রান্সলেটর কক তঙ্গই তঙ্গ এবা খবা আরো ল্যাঙ্গুয়েজ তঙ্গই তঙ্গ ফিয়াবা তাবক 2024 নরক গুগল ট্রান্সলেট ল্যাঙ্গুয়েজ মানছিনাই টোটালি 248টা এবা খবা 248টা হাইকে অ 248টা ল্যাঙ্গুয়েজ ni bisingo chini maniko kokborok bo tongo faidingke jeng nainai chini screen o jeng kokborok translate khainai lainai tei kokborok no sui nainai bosuk charui man faidi abno jeng nainai lainai puila norok ni mobile o thanga angke ar jaga Google ni kaisa translate tongo Google ro translate thanga angke norok nugui manai oro English tei kabangma language tongo aro bisingo norok baksa ni borok ni oro kokborok language tabok phano add khaijia ko kabangma kokthai rok ni bisingo tabok phano oro 133 ta no tongui tongko norok nugui mankhana phiaba oro kokborok add khaijia ko haifano wanana kokori khabun taktai bokok song norok bagai ang bahike kokborok kokthai no norok soimana eba khaba naimano abono sanai norno poila wan norok jodi direct nung naine kangke Google Translate to nung Google ro search khai nei kangke aro maina phanongui mano phiaba norok tawanandi Play Store ro thangdi Play Store ro thangui norni aro search khaijang dongo search khai nei suidi Google Translate nei ne aro jaga translate khai suibe khena norok manai aboni yagono norok naine di Google Translate jodi download ngai ne install ongphai kangke rutugi manai norok aro open khaigano language nei nei a language thangi naine di a jaga chini kokborok bo tongoi tong hake khabang takutai bokok song norok nugui mankhana o jaga kokborok bo tongoi tong dike jeng suinai lene khabang takutai bokok song what are you doing ara what are doing ni sigangke no tamo khai tong honinai sui kafio belaino kahamni kok kahamno suika ingke jengte bisa nailai who are you ni sikangke naine di nung sabo nei papayoro aboni agora jengte kaisa suinai lainai o jaga jeng silinai come in hini sikangke faidi hini sawo paidike jeng abna come out hini tei sinai lainai come out sikangke fataro faidi hini sijago belaino improve khayo je obo kuboino kokborok kokthaino suimano eba khaba translate khaimano paidike jengte kaisa suinai can you tell me this okay can you tell me this nge nung ano omono sawi mano de hini oro actually kaham ke na suyo oro ঠিক jaike suinan nangmani abake no sui tongo hage khabang takutai bokok song norok nugui mankhana bahike jeng Google Translate chini kokborok no sui mankha bahike jeng chini je improve nangui tongmani jeng kokborok kokno baksa English maya tongo a English songthani bo jeng beleno abno suimano tangi hingke jeng baksa omahai borok English medium o thangi mai angui abogai jeng English saimai ango haike tabuk norok wanana kokrei tangi hingke chini Google Translate tongo jono teibo teisa chini kokthai na jeng teibo develop khaina bagai hake Google Translate si omahai kokthai no buji man khangke chini kokborok kokno nangkogui tongo honinai borok ni system o add khai riui tongo ke chini haste hapang tabu khana tamgei buji angui tongkha je chini bagai kokborok kok baino suina nango eba khaba jeng teisa klai ongo khabang takotai bokok song jeng haste hapang no koinai je chini o kokthai no Google Translate si bujiui tongo ke tangai norok ke buji angui tong borok bo oro roman script no chini kokthai no sui tongo eba khaba suina rei tongo asuk Google Translate si bujiui tongo ke chini
haste hapang tangi buji angoi nongkha chini kokthai kokno sinan bagi tangiri angoi nongkha abono belai wara masungsa haike noroi mankana Google Translate to jeng kokborok kokthai no sui mankha abono chini belai kotor opportunity eba kheba chini kotor achieve hinai jeng sai mano haike khamang tako tai bokok song tinin bagi asunong sinai narok o video no chada kangke tei bo kabang share khaidi tei like and subscribe bo khai nadi je subscribe khaya khongke tin bagi jotono hambai।